បាទសូមស្វាគមន៍ប្រិមត្តលោកនេះតាមទីទីមិត្តរៃនៅក្នុងឱកាសនេះដែរខ្ញុំនឹងធ្វើការបង្ហាញជូនប្រិមត្តបានឃើញនៅអត្តបទព័ត៌មានដ៏ចំណៃមួយនៅក្នុងប្រតិកម្មជាយើងបាទនេះគឺជារូបចម្លាក់នៃអាសកកបាទចំណងយ៉ាងណាសូមប្រិមត្តទស្សនាទាំងអស់គ្នាមុននឹងប្រិមត្តទស្សនាកំសាន្តសូមប្រិមត្ត ចុចសាប់ស្ក្រាយម្នាក់មួយផងដើម្បីទទួលបានព័ត៌មានថ្មីៗជាបន្តបន្ទាប់បាទកុំខាត់ទេយូសូមប្រិមត្តទស្សនាទាំងអស់គ្នាអប្រធានមន្ទីរប្រធានខេត្តបានសហការជាមួយអង្គការមូលនិធិបុរាណវិទ្យានិងអភិវឌ្ឍកម្មវិធីភ្នំកូឡានលោករដ្ឋាភិបាលមជ្ឈមណ្ឌលហ្វេសប៊ុករដ្ឋាភិបាលអង្គរនិងក្រុមការងារកាលពីថ្ងៃ16មករាឆ្នាំ2020 បានចុះទៅឧបជាជាតិព្រះជ័យវរ្ម័ននរោត្តមក្នុងគូឡែនដើម្បីពិនិត្យរូបសត្វមករមួយយ៉ាងដែលមានទំហំធំបាទនេះគឺកំពុងតែក្នុងការត្រួតពិនិត្យឬក៏គំពោះទំហំបាទបាទរូបចម្លាក់នេះមានបណ្ដោយ 2.14 ម៉ែត្របាទគឺមានបណ្ដោយរហូតដល់ 2.14 កម្ពស់គឺ0.77 គឺស្មើនឹង7ទឹក9ទឹក7ហ៊ុនបាទទៅទាំងមាន0.79មែត្រស្មើនឹង7ទឹក9ហ៊ុនដែលមិនធ្លាប់ឃើញនៅចម្លាក់លើផ្ដែរនិងប្រាសាទអព្រហ្មញ្ញសាសនានានាក្នុងប្រវត្តិសាស្ត្រ អាចជាក្នុងប្រវត្តិសិល្បៈខ្មែរឡាយរូបចម្លាក់នេះស្ថិតនៅចំណុចខាងកើតទំនប់បុរាណមួយឈ្មោះថាទំនប់ទឹកងូតប្រមាណ 30 ម៉ែត្រពីតំបន់អូសៀនជាតិព្រះបាទអាទិត្រ័យព្រះជ័យវរ្ម័ននរោត្តមក្នុងកូឡែនបាទគឺរូបចម្លាក់សិល្បៈនេះគឺស្ថិតនៅលើភ្នំកូឡែនបាទនៅតំបន់អូសៀនជាតិព្រះជ័យវរ្ម័ននរោត្តម បាទស្ថិតនៅក្នុងភូមិទឹកលិចឃុំបឹងមាលាស្រុកស្វាយលើខេត្តសៀមរាបបាទនេះគឺស្ថិតនៅក្នុងស្រុកស្វាយលើបាទក្រៅពីរូបចម្លាក់មកកនេះក្រុមការងារក៏បានរកឃើញបំណែកថ្មស្រុកចំនួន 13 ដុំផងដែរបាទគឺមិនមែនមានតែចម្លាក់សត្វមកកទេបាទនៅក្នុងឧសៀនព្រះជ័យវរ្ម័ននរោត្តមបាទសូមប្រិមត្តទស្សនាទាំងអស់គ្នា បាទអត្តបទនេះក៏បញ្ចប់តែប៉ុណ្ណេះសូមប្រិមត្តក៏រលឹកទៅមើលនៅអត្តបទដ៏ចម្លែកមួយទៀតនៅក្នុងបាទសមុទ្រខ្មៅបាទនៅឯណេះវិញគឺខាងផ្នែកយ៉ាស្រាវជ្រាវបាទសមុទ្របាទគឺរកឃើញសម្ពោធដ៏ចំណាស់ចំណាស់បំផុតនៅបាទសមុទ្រខ្មៅបាទមានសមុទ្រខ្មៅសមុទ្រខៀវសមុទ្រសសម្ពោធចំនួនមួយដែលមានអាយុកាលជាង2000មនុស្សឆ្នាំក្នុងសម័យក្រិកបុរាណ ត្រូវបានរកឃើញនៅបាទសមុទ្រខ្មៅក្នុងជំរៅជាង2000ម៉ែត្របាទនៃប្រទេសប៊ុលការីវាត្រូវបានចាត់ទុកថាជាសម្ពោធដ៏ចំណាស់បំផុតក្នុងពិភពលោកដែលនៅរក្សាសភាពយ៉ាងល្អបាទសម្ពោធនេះគឺនៅរក្សាភាពល្អដូចដែរគឺមិនមានការខូចខាតច្រើនឡើយ នេះបាទតាមការប្រកាសរបស់អ្នកស្រាវជ្រាវមកពីសាកលវិទ្យាល័យសៅតាមផុននៅក្នុងប្រទេសអង់គ្លេសកាលពីថ្ងៃទី 23 ខែតុលាឆ្នាំ 2018 បាទតាមរយៈគម្រោងបុរាណវិទ្យាក្នុងសមុទ្រខ្មៅរបស់ក្រុមស្រាវជ្រាវខាងលើសម្ពោធនេះស្ថិតក្នុងចំណោមបំណែកសម្ពោធបុរាណជាង 60 បាទដែលត្រូវបានគេរកឃើញនៅក្នុងសមុទ្រនេះ បាទនេះគឺនៅក្នុងសមុទ្រខ្មៅគឺត្រូវបានគេរកឃើញសម្ពោធជាច្រើនផងដែរហើយសមុទ្រខ្មៅនេះគឺកន្លែងសម្ពោធលិចគឺមានជម្រៅជាង 2000 ម៉ែត្រឯណោះស្មើជាង 2 គីឡូដែរបាទបាទក្នុងគម្រោងដែលមានរយៈពេល 3 ឆ្នាំនេះក្រុមស្រាវជ្រាវបានប្រើប្រាស់ប្រព័ន្ធកាមេរ៉ានៅក្នុងទឹកជ្រៅ ដល់ពីមុនប្រព័ន្ធនេះត្រូវបានប្រើប្រាស់ក្នុងការរុករោគប្រេងនិងឧស្ម័ននៅបាតសមុទ្របាទគឺក្រុមរុករោគនឹងគឺរុករោគប្រេងនិងជាតិឧស្ម័នផ្សេងៗនៅបាតសមុទ្រខ្មៅ
Luk sastracha John Adam mau pi sekol vichai lai sau tampon dai chnia angket dok samkhan mane nei kamrong nih ban leuk lang tha ka ru khoeng sampou da mien provai 23 mat ban keu chum provai 23 mat ning tveu oi mien ka phlas do no ka yo khoeng nei ni om pi ka polat kapal ning ka tveu damnao tam samot knong pi phop samai bran bạn nên chỉ cần lực lượng robot sát ra chạy đối tại các khu sầm bầu provide nhưng mà phải bởi mát hay những tình gì chết từ miền ca phần lớn anh em về đào thông sầm bạn bạn đi bạn atabot promin cầu cho tập này xong rồi mất bóng vai từ atabot promin mũi tiết đặc sầm khăn bạn bạn xong rồi lên mọc anh này vinh bạn cứ sang vô pi prasad moran ở sao sao nơi anh đi bạn cứ prasad moran sao sao bạn đang sao sao bạn nào thế bạn cho nên nhớ xong permit thứ năm bạn tỏ bạn complete permit cho subscribe mình một phong và mời tụi tôi bạn là permit mới thôi chia bạn tụi tôi bạn lại đừng cho chia phong bạn person boran san chempol đại là về các trò bạn kỳ hiệu tha the chempol asic the chempol asic bạn có sang nơi sát vật thì đập bay đào đạch narasim hadiva Rich Wong Eastern bản vị Eastern gần cá thân nước nông prong còn nạ rót rỉ giá phía hàng các protein đi sắp ngày prasad nít miên chụm nạch mũi đã phơ ao kì phía bảo nâng ngừng chọn cứ cá chọn thmô rụp một nô ạc ra cái trong cái vụ cá sắp ra nơ tam chuyên chương prasad này khả trọng bạn xong rồi một đợt nào thì bạn nên đi cứ chia prasad đôi chấm lại môi đấy bạn chấm lại chỉ chuẩn tập bàn vừa lang nong cay vì cả sáu sáu chỉ một pro say nâng sắp về nè đại people nia tham miên cả phật si sợ bài phía bảy say nâng cay vì cả xích các bạch play play tổ chia tiếng một là bàn bạch bạc bạch chân bị khnề già ná có chấm lại từng ní nơi ta miên lệ cả nè à áp hi đã đẻ bạn cứ rụt chấm lại nấy cứ bộ bình đã đời thằng team paul nấy cứ team paul ở sách bạn bạn miên ca lực lang từ đây khâu khúc ní chỉ tràn nè bạn tiếp tục chấm lại sách nong và sạt ní từ đây mui bạn quần vô thà đòi sáng chắc tăng pi sầm mây để chụp vòng chân dì la đại trình nệ cổ rốt mà tam chùm nưa ta tam trích bà này đầm lấy rô viên cầm lăng bỏ rốt nâng trái cư xe mạc nè bà này cứ chỉ cả lực lăng bà rốt nơi xe mạc đi chú vong cư bỏ rốt nâng trái cư bà này trích xe mạc nè châm nay trích xe mùi tiết ở rìa bỏ rốt tháng tù rồi tì bà sát bà kà nô chìa cầm lấy sắc xa riêng sốt cổ rốt bù chìa chỉ vì sao xâm ra bằng hai xe lập bạc này cả rùm mê trầy cái này chúng tôi xin chết mà cứ đòi xa kì chư thác sẽ chia đầm nàng hào ca chắc răng thơm mây rư chủ vật thơm mây mùi thiệt nếu cứ chia ca lực lãng bạc xinh xinh kìa bà prasad asasana hindu ní miên chùm nôn bạc sập răng còn tái sắp ngay sau tay một phê phía bà nó bà sản này trở bàn đậm chô chìa bây tệ cập bọn bì blog UNESCO tăng bí chân em một phần bàm buồn rối bà sắp bà mùi mọc lè bà phê chá bọn đi tốt bây chìa bà sản sản chùm phô trở kì mơ khơi như rụp hiếp sách chấp bạc nhà nà cái đấy cô nè sọc nè búa nâng nè tì xô chô tơ cổ rụp buồn xuống bần to ạch đạch bóng đài bà xong rồi mình tôi sẽ nói nè còn đại dương mà rụp hiếp có khơi phong đá vì bộ ấy nơi khả năng rụp trầm lại nên cứ mình miền là cái chắc lại bà cứ ạc ra cái nha thì bà hà nơi khả năng bộ thể đi bà đi xong tôi sẽ nói nè bà tại cần lãnh khác trở bàn bà bay khối khăn tại cần lãnh khác cứ nơi xa tương ác đòi mình miền cả bà đôi chỉ tất cả sách yêu cầu ta tất liêng ấy sinh sinh chỉ đáng nên cứ nấu sạch tầng mặt tầng mặt
tại bậc còn lại khác cứ miền càng cuối khác người được bay ở phần trăm trên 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 bạn ắt tập bắt phần mềm này có mình chọn tại phần này số phần mềm rung chạm tạm lan nơi ắt tập bắt phần mềm mấy mấy chiếc bản tàu bản tập tiết nơi về cài mà miền tiệt có xuống số phần mềm ắt chỉ xài được trong bản phóng số một con số cơ lập liền.